heddiw i siarad efo chi amdan diwrnod agored Prifysgol Bangor. Mi fydd yr diwrnod agored Prifysgol Bangor fel arfer, mae gennym ni 2 yn yr ha a 3 yn tymor yr Hydref. Fel arfer bydd hein ar dydd Sadwrn neu dydd Sul a mae'n bosib i chi archebu lle ar-lein ar gyfer y diwrnod sydd fwy o gyfleus i chi. Mae yna strwythur penodol i'r diwrnod agored a fyddwn ni'n dechrau am 9:30 yn bore a gorffan o gwmpas 4 i 5 y gloch yn y prynhawn. Da ni yn gofyn i chi cyrraedd yn y bore, ond os nad ydych chi'n gallu gwneud hyn, mi fydd popeth yn cael ei ailadrodd yn y prynhawn. Mae hyn yn cynnwys croeso gyda'r is-gynghellor. I ddilyn hynna, fyddwn ni'n gofyn i chi fynd i'r wahanol adrannau, fyddwch chi'n cael eich tywys gan myfyrwyr presennol. Er enghraifft, os oes gennych chi diddordeb mewn mwy na un pwnc, fel Cymraeg a hanes, so chi'n gallu mynd i'r ysgol hanes yn y bore ac wedyn yn y prynhawn so chi'n gallu mynd i ymweld â'r ysgol Cymraeg. Mae yna hefyd llawer o opsiynau eraill i chi yn ystod y diwrnod, er enghraifft gwahanol cyflwyniadau. Mae gennym ni cyflwyniadau cyllid, bywyd myfyrwyr ac yn y blaen. Ac yn penodol i chi siaradwyr Cymraeg, mae hefyd gennym ni Cinio'r Cymru am 12:15 lawr yn y stafell teras 3. Mae hyn yn cyfle arbennig iawn i chi gael clywed mwy am yr ochr cymdeithasol o siaradwyr Cymraeg yn y brifysgol. Fyddwch chi'n gallu clywed hefyd am ysgoloriaethau Coleg Cymraeg Cenedlaethol. Fyddwch chi'n gallu coli staff academaidd amdano modiwlau gwahanol gyfrwng Cymraeg mewn wahanol cyrsiau fel er enghraifft hanes, trwadd at bioleg er enghraifft. Ar ôl hyn i gyd, fyddwch chi hefyd yn gallu mynd ar taith i weld neuaddau preswyl JMJ, sef y neuaddau cyfrwng Cymraeg y brifysgol. Fyddwch chi'n gallu holi myfyrwyr presennol am y bywyd cymdeithasol yna. Hefyd, fyddwch chi'n gallu holi nhw amdani waith academaidd hefyd. Da ni'n gofyn i chi cofrestru ar-lein o flaen llaw, a yna fyddwch chi'n derbyn e-bost gen y brifysgol yn ogystal â pecyn trwy'r post. Mae'n bwysig iawn bod chi'n darllen y gwybodaeth sy'n dod draw atoch chi, fel bod chi'n gallu cynllunio'ch diwrnod yma o flaen llaw. Mae yna croeso i chi ddod â'ch aelodau teulu efo chi hefyd i diwrnod agored, achos mae'n bwysig iddyn nhw gweld y brifysgol ei hun a gweld sut ydych chi'n setlo yma. A hefyd os gyda nhw unrhyw cwestiynau sy'n nhw'n licio atab gan er enghraifft y staff academaidd, staff marchnata fel ni, a hefyd staff cefnogol. Felly, os oes gennych chi unrhyw anghenion ychwanegol a ydych eisiau trafod ymhellach, mae yna cyfle i chi wneud ar y diwrnod yma. Yn ogystal â hyn, mi fydd yna staff hefyd yn presennol o'r undeb myfyrwyr. Fyddwch chi'n gallu trafod efo nhw y cyfleusterau sy'n yna ar eich gyfer chi, er enghraifft yr ochr chwaraeon. Hefyd, IMCB er enghraifft, sef Undeb Myfyrwyr Cymraeg Bangor. Mae'n bwysig bod chi'n cadw meddwl agored pan ydych chi'n mynd i diwrnod agored. Mae'n hefyd bwysig bod chi'n meddwl am cwestiynau i holi y staff academaidd a'r staff cefnogol hefyd, mae'n bwysig iawn. Os oes gennych chi unrhyw pryderon am unrhyw modiwlau, er enghraifft, mae'n bwysig bod chi'n gallu trafod hyn ar y diwrnod a mi fydd staff ar gael i trafod hyn efo chi. Hefyd yn bresennol ar y diwrnod agored fydd tutoriaid mynediad. Mae hwn yn bwysig iawn i chi holi nhw be maen nhw'n chwilio amdan. So chi hefyd yn gallu holi nhw be fysa peth gorau i chi cynnwys yn eich datganiad personol, ac os oes unrhyw profiad gwaith sa chi'n gallu gwneud i helpu chi gael lle ar y cwrs. Ar ôl i chi cyflwyno'r cais i'r brifysgol, yna fyddwch chi'n derbyn e-bost gyda ni yn gwahodd chi ddod i diwrnod ymgeiswyr UCAS. Mae hwn fel diwrnod agored arall, ond byddwch chydig llai a berthnasol i'r pwnc yn union beth ydych chi'n rhoi cais i astudio yma yn Mangor. I ychwanegu, mae'n bwysig bod chi'n cynllunio'r diwrnod y ffordd gorau i chi, er enghraifft darllen y pecyn sy'n dod trwy'r post a'r e-byst ydych chi'n gael gyda ni, i sicrhau bod chi'n gwybod faint y gloch mae'r sesiynau gwahanol yn digwydd, fel bod chi'n gallu rhoi cynllun penodol i'ch diwrnod chi a gael y mwyaf allan o'r diwrnod ei hun. A cofiwch holi myfyrwyr presennol ni yma. Maen nhw'n gwybod well na neb sut mae i fod y myfyriwr yma yn Mhrifysgol Bangor, felly fysa nhw'n gallu deud chi union sut mae yma i astudio. Ac yn ola, os oes gennych chi unrhyw cwestiynau, mae'n croeso i chi gysylltu efo ni. Mae'n croeso i chi gyrru e-bost ato ni, codi ffôn neu gysylltu trwy y cyfryngau cymdeithasol. Joiwch eich hunan a pob lwc!